Сен не орамалсыз жүретін боласың? Енді мектепке келіп жүрмін ғой, қалай орамалмен келемін сиыр жалағандай. Қылышбек, срочно қалаға баруымыз керек. Бірге баруымыз керек. Енді сол мектепке келіп айту керек па? Мен саған айттым ғой, мектепке ат жоқ келе берме деп. Бетпе-бет айтуым керек қой. Келме! Айғайлама. Не болды? Зияда бар ғой, Зияда. Сол қалаға қонаққа шақырып жатыр. Оның үстіне мен бетіме ботекс салдырайын деген. Мына жерме, мына жерме, иә? Сол үшін қалаға барайықшы. Жарайды, барсақ барайық, бірақ аптаның соңында барамыз. Мен қазір қалай тастап кетемін мен сабағымды? Сағаттарым бар ғой. Осы демалыста, иә? Иә. Точно ғой, иә? Точно. Қылышбек, сенің барың қандай жақсы. Балқия сияқты жүретін едім. Жалтақтап. Айсара. Жүрет. Балалар жүр ғой, кішкене. Ұялмайсың ба? Давай, пока.